maluk rona-na'in agrikultór sira. Fila fali hamutuk ho ha'u Fina Nunes iha programa Agrikultura ba edisaun 6, semana ikus fulan Marsu tinan ida-ne'e. Iha programa ne'e, ami sei fó sai informasaun kona-ba saida mak tanel ho nia funsaun. Husi Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura, Departamentu Ortikultura i Protesaun das Plantas, ne'ebé mak iha Diresaun Jerál Agrikultura i Irrigasaun nia okos. Ministériu Agrikultura i Peskas, liuhusi Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura, hahú husi tinan 2008 to'o agora, apoiu tanel ka uma plástiku ba komunidade ka grupu alvu ba atividade ortikultura iha munisípiu sira. Maski nune'e, ita mós tenke hatene saida mak tanel no nia funsaun saida. Baibain ita rona katak tanel ne'e mak greenhouse ba atividade ortikultura, hanesan kuda modo iha tempu saida de'it, katak iha tempu bailoron naruk ka iha tempu udan, ita bele kuda modo iha ita-nia hela fatin. Iha nasaun sira avansadu ne'ebé mak nia rai kategoria subtrópiku no trópiku uza tanel tinan barak ona, tanba ne'e Timor-Leste kategoria ba iha área trópiku, ne'e duni grupu ortikultura sira presiza atu uza tanel iha área ne'ebé mak ita hela ba, maski iha área tasi nian, tanba tanel ne'e ho nia funsaun atu neutraliza klima manas no malirin, inklui atu hasa'e produsaun no kualidade modo. Iha fulan Janeiru tinan ida-ne'e, MAP liuhosi Diresaun Jerál Agrikultura i Irrigasaun, Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura, lansa sistema uza tanel iha munisípiu Manufahi no Covalima, ho tanel ne'e bele hasa'e produsaun modo. Inspetór Jerál MAP reprezenta Ministru Agrikultura iha serimónia lansamentu, momentu ne'ebá esplika katak uza tanel tenke iha nia sustentabilidade. Tanba kuda modo la'ós kuda dala ida hotu ona, maibé tenke kuda kontinua halo rotasaun ba komoditi sira seluk, tanba tanel ne'e bele uza iha tempu udan no bailoron. Iha Orsamentu Jerál do Estadu 2021, Ministériu da Agrikultura aloka orsamentu kuaze 135 mil dólares ba iha territóriu tomak. Portantu, ne'e tanba tanel ne'e ita labele fó entrega ba agrikultór sira mak halo, entaun ita orsamenta i depois kompañia mak mai halo. Tanba se karik ita entrega ne'e, ita-nia kapasidade oinsá maka atu bele harii ne'e menus, ne'e susar uitoan, tan ida-ne'e mak ita liuhusi prosesu ida, kompañia mak kaer, halo, i depois ita utiliza. Mais ou menus tanel ida, ida-ne'e ida ho nia ekipamentu sira be saida ne'e mais ou menus 750 dólares. Ne'e quer dizer que ita bele hatete oinsá maka ita-nia osan 750 dólares ne'e mais ou menus ne'e ita bele dada fila fali, hetan fila fali, iha lukru. Ita bolu dehan break even point. Taka malu ona. Ha'u investe ida-ne'e, mínimu ne'e ha'u tenke hetan fali ida be ha'u investe ne'e, para depois ha'u bele hetan tan lukru tan. Ida-ne'e ita ko'alia ida-ne'e, ita tenke ko'alia sustentabilidade, nia kontinuidade. Tanba ita labele hotu ona iha ne'e, depois imi kuda dala ida, panen dala ida, hotu ona, ita mai buat ida la iha. Tanba utilizasaun tanel ne'e, ita bele hatete ne'e permanente. Bainhira iha tempu udan ka, bailoron ka, saida imi bele kuda de'it. Komoditi, por ezemplu, tomate, iha udan maka'as, imi kuda mate hotu. Maibé iha tanel laran, imi bele kuda. Hanesan mós modo sira seluk. Tanba normalmente modo ne'e ita kuda iha bailoron, ne'e di'ak liu. Mas kuandu udan, tanba ho intensidade udan kona, nia dala ruma dodok, nia pertumbuhan ladún di'ak, entaun mós kualidade ladún di'ak. Tan ida-ne'e mak ita halo ho modelu tanel, kuandu ita uza ona tanel ne'e, tenke kualidade ne'e di'ak liu fali, ema sira kuda baibain ne'e. Por ezemplu, hanesan ohin iha viveiru sira. Grupu ha'u hanoin ita-boot sira hetan ona treinamentu, hetan ona koñesimentu. Ne'ebé sira seluk agrikultór sira bá modo kari de'it, ne'e ka lae? Nia musan ne'e kari de'it, prontu, ida-ne'e moris mai boot ki'ik kahur malu hotu de'it. Maibé kuandu ita halo ona nia viveiru sira ke di'ak, tanba nia musan ida ho di'ak, i depois ita seleksi di'ak, boot hanesan, moris hanesan, ne'e mak ita kuda bainhira ita panen mós panen hanesan, ho nia kualidade ida hanesan. Ida-ne'e mak ita hasa'e kualidade produtu ne'e. I ha'u espera katak la'ós kuda ida-ne'e de'it hotu ona, maibé fa'an tiha imi hetan osan rendimentu, se imi-nia grupu ne'e bele halo jestaun ida ke di'ak, kuda fali komoditi seluk ka saida, mós tenke iha rotasaun, para depois labele iha moras peste ne'e. Mas normalmente ita kuda iha panel ne'e peste ne'e menus liu duké kompara sira ne'ebé kuda de'it iha rai nakloke ne'e. maluk sira, tuirmai, staff tékniku husi Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura, Departamentu Ortikultura i Protesaun das Plantas, Señór Aleixo Lai, sei esplika ba ita hotu saida mak tanel, no tanel ne'e nia funsaun saida. Tuirmai ita rona hamutuk. Tanel ka uma plástika, rumah kaca, ne'e hanesan tipu teknolojia ida ne'ebé ita halo manipulasaun ba cuaca, ba suhu, atu hodi nune'e bele halo budidaya ortikultura ne'e bele atinje ninia produsaun ne'ebé optimál. Nia funsaun ne'e atu hodi proteje moras no pragas, bele fó kelembapan, ka halo bokon rai, rai maran, bele manipula cuaca ho suhu ne'e. Manipula ne'e signifika katak ita bele halo suhu ne'e iha tempu rai manas, ita halo nia malirin, ne'ebé malirin ita bele halo manas. Sepanjang musim ita bele utiliza hodi budidaya ba ortikultura. Hahú iha tinan 2018, to'o mai agora, tanel ka uma plástiku ne'e prodús ona iha rai-laran, ne'e duni ita la presiza ona halo importasaun husi rai-liur. Hahú iha 2018 ne'e ita prodús iha ita-nia rai-laran. Ita-nia prosedimentu, ita halo iha rai-laran, maibé la'ós ministériu mak halo. Ita só prepara orsamentu de'it, depois halo tender para kompañia sira halo iha ne'e, i ita mós vizita ba sira-nia fatin be prodús tanel ne'e. Señór Aleixo mós hatutan, MAP durante ne'e fó apoiu tanel ba grupu sira sai benefisiáriu ba tanel ne'e, grupu ortikultura katak grupu ne'ebé mak atu kuda modo ka komoditi modo, i tanel ne'e MAP la apoiu ba ema indivíduu. Tanel ne'e ninia benefisiáriu ne'e ba iha grupu ortikultura, la'ós pesoál. Sira halai liu ba iha grupu. Agora, oinsá mak ita hatene grupu? Grupu ne'e mai husi identifika husi tékniku sira, liuliu estensionista sira iha baze. Ita koordena ba iha munisípiu, munisípiu mak hatudu fali ekipa husi estensionista sira, estensionista sira mak identifika tiha grupu ne'e, rekomenda mai iha nasionál, depois to'o iha tempu ita mós husi ekipa tékniku ortikultura nasionál, tun ba direta, hamutuk ho munisípiu, ba identifika fali fatin ka grupu ne'ebé mak sira rekomenda. Wainhira atu fahe tanel ba grupu sira, primeiru Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura, liuhusi nia staff tékniku sira, hahú halo sosializasaun ba grupu alvu sira kona-ba tanel manuál. Primeiru, ami halo koñesimentu, ami halo sosializasaun, saida mak tanel, tanel ne'e nia funsaun saida. Entaun, grupu ortikultura sira iha munisípiu ne'ebé sai tarjetu, sai alvu ba ortikultura, sira iha interese. Entaun, atu hatene sira-nia interese, ami trasa planu ida katak ita hahú ho tanel manuál. Tanel manuál, ita esforsu ho sira hamutuk, ho grupu sira hamutuk, husi ortikultura prepara materiál, hanesan plástiku UV, fini, ho apoiu tékniku, husi grupu sira ne'ebé identifikadu, prepara rai, prepara materiál lokál, hanesan ai, au, ne'e husi grupu. Atu nune'e ita bele hatene katak grupu nia interese ne'e to'o ne'ebé. Husi ida-ne'e mak ita implementa, la'o to'o ikus ami haree dehan iha vantajen ba iha grupu. Tinan tuirmai ami trasa fali planu hodi halo tanel modernu. Ne'e duni iha tinan 2018 fó koñesimentu tanel ba grupu alvu sira, entaun sira mós hahú fahe tanel manuál ba grupu sira, maibé ikus mai grupu sira iha interese. Entaun tinan tuirmai, Diresaun Nasionál halo planu hodi fó apoiu tanel modernu ba grupu sira. Hahú iha 2018, tempu ne'ebá ita halo koñesimentu. Saida mak tanel, tanel ne'e nia funsaun saida, depois ita pratika ho hahú halo tanel. Iha munisípiu haat mak ita fó koñesimentu tanel ba sira, liuliu hanesan munisípiu Bobonaro, ne'e ita halo tanel haat, maibé ne'e tanel manuál, tempu ne'ebá koñesimentu ho tanel manuál. Iha suku Ritabou rua, iha suku Lahomea rua. Depois iha Baucau, iha Venilale ho Vemasi rua-rua. Viqueque iha Beaço mós hanesan rua. Depois iha Suai, iha Lakonat rua. Maibé ita hela materiál fó sira, sira kontinua tan ida, hamutuk tolu. Iha munisípiu haat ne'e. Ai-han mai hosi Sonata, ai-farina batar no hare, fó isin-di'ak ba timoroan. Katara ai-sua kensada, ne'e mak ami hodi hala'o servisu, ke'e rai hamoos du'ut no sar suli, ne'e mak ami-nia moris loroloron. 2029, to'o agora, MAP tau orsamentu hodi sosa tanel modernu hodi apoiu ba grupu alvu sira iha munisípiu 12, la inklui Oekusi. Iha 2019, komu ita haree ba ninia dezenvolvimentu tanel ne'e, ninia atividade la'o di'ak, entaun ita request fali ba governu, ita halo planu, tau orsamentu ba ne'ebá, hodi dezenvolve fali tanel ida modernu. Ne'e iha 2019, ita hahú iha munisípiu lima. Munisípiu lima ne'e mak Bobonaro, Baucau, Ainaro Vila, Likisá, ne'e iha Loes, Dili iha Manleu. Bobonaro iha Maliana ho Raifun. Ita hahú ho tanel 55 ba iha munisípiu. 55, só Likisá de'it mak tolu, tanba ita totál iha 23 tanel ne'e, ne'ebé 2021, bazeia ba ita-nia planu, ita iha totál tanel ne'e, ne'e tanel modernu. Iha 180 unit, ne'e mak ita fahe ba munisípiu ne'e iha, la inklui Oekusi. Ita fahe ba munisípiu sira-ne'e 12 unidade, só úniku Viqueque, Suai ho Same mak pakote rua. Pakote rua signifika katak 24 unidade. Alesu Lai realsa katak ko'alia kona-ba tanel manuál no modernu ne'e iha diferensa tanba tanel manuál ne'e uza materiál lokál no tanel modernu uza besi. Agora, nia ko'alia kona-ba ninia diferensa, tanel manuál ho tanel modernu, katak tanel manuál buat hotu lokál, buat hotu ita mak halo, buat hotu ita mak prepara. Ho grupu sira ita koopera, ita halo rasik. Depois mak foin instala bee hanesan baibain, bee ita dada, ita rega hanesan baibain. Maibé, kuandu modernu, ida hanesan modernu katak tanel harii uza ona besi, buat hotu bee liga ho mangeira, uza sanio, uza dap, uza tanke bee, ita loke torneira, bee na'in halai ba ne'ebá, ita rega. Rega mak parese sei manuál tanba fasilidade ne'ebé atu rega nian ne'e seidauk iha. Maibé balu ne'ebé mak ami orienta, balu kompañia mai konfirma ho ami, ami orienta haruka hola ho ninia regadór. Maibé durante ne'e ita la'o, ida-ne'e mak sira instala, ida modernu sira instala sai hanesan ezemplu ida. Na realidade ami bá vizita, ami bá haree, grupu sira mós kontente, grupu sira mós interese tebes, barak mak interese liu ba tanel modernu. Kritéria atu hetan apoiu tanel la sees husi proposta ba atividade ortikultura sira seluk. Grupu sira atu halo atividade kuda modo ne'e. Importante mak bee no rai. Kritéria atu hetan tanel la sees husi kritéria atividade ortikultura. Importante ba ortikultura mak bee. Se la iha bee, ne'e labele. Segundu, tenke iha rai, rai rasik. Tenke iha rai rasik, atu nune'e ita monta tiha tanel karik labele mai ida dehan rai ne'e ha'u-nian, rai ne'e ida-ne'ebá nian, nia labele hala'o iha ne'e, labele halo atividade ida-ne'e, ne'e lae. Ne'ebé primeiru, bee, segundu, status rai tenke klaru. Tanel mós presiza halo manutensaun, tanba tanel ne'e ita bele uza ba tempu naruk, kuaze tinan 4 to'o tinan 5, ne'e duni tenke kuidadu tanel ne'ebé mak ita-boot sira uza, tanba plástiku ne'ebé mak uza ba tanel ne'e plástiku UV. Tanel ninia manutensaun importante, tanba tuir kondisaun iha Timor, ita iha tempu udan, tempu manas, tempu anin. Agora, tanel ta'uk liu mak anin. Ida-ne'e inimigu boot ba tanel, tanba anin bele sobu. Tanba ne'e mak kuandu bainhira ita monta tanel, ita husu tuir dehan iha ne'e anin iha ka lae. Kuandu iha informasaun dehan anin maka'as, anin iha, ne'e ita sempre ko'alia ho grupu para atu bele kuda espésie de atu hale'u, ita halo pagar hidup para atu nune'e bele redús velosidade anin ne'e, atu nune'e anin labele estraga plástiku. Mas ko'alia kona-ba nia durasaun normál, tinan 4 to'o tinan 5 mak plástiku ne'e foin bele aat. Tanba plástiku ne'ebé ita uza, plástiku UV, plástiku ne'ebé para atu tahan manas duni. Maluk agrikultór sira, Alesu Lai mós fó lia-menon ba ita-boot sira, liuliu ba grupu ortikultura ne'ebé mak hetan ona apoiu tanel, uza ho didi'ak bá, tanba tanel ne'e bele ajuda ita-boot sira kuda modo, inklui hasa'e kualidade modo iha tempu bailoron no tempu udan. Fó lia-menon tékniku de'it ba iha ita-nia grupu ortikultura sira, katak fasilidade ne'ebé mak grupu hetan husi governu, espera katak imi bele kuidadu, imi bele utiliza tuir orientasaun tékniku ne'ebé mak iha, se karik iha problema ruma kona-ba tanel ne'ebé mak oferese husi governu, imi bele kontaktu direta ba iha estensionista sira, ka mai iha munisípiu, hodi nune'e munisípiu bele kontaktu direta mai iha nasionál, hodi bele hetan informasaun, ka hetan orientasaun ruma husi tékniku. Segundu, kona-ba manutensaun ba plástiku UV, importante liu mak utiliza ho di'ak, ha'u hanoin ladún iha problema. Atu hadook mak ahi, kuidadu mak anin labele sobu, ida-ne'e de'it. Natureza nafatin ita konsidera ida-ne'e. Ba pesoál ka grupu sira ne'ebé mak iha interese tebes ba tanel, ha'u hanoin bele submete ita-boot sira-nia proposta, maibé la signifika katak proposta mai tenke iha. Ida-ne'e ami la iha power iha ne'ebá. Mas nu'udar tékniku, ita iha planu para atu prepara ka hola tan tanel, maibé depende ba orsamentu hotu. Maibé labele pesoál. Tenke mai ho grupu, proposta ne'ebé atu submete mai, labele pesoál. Tenke mai em nome de grupu, tenke iha asinatura husi estensionista, tenke iha asinatura husi xefe suku, mínimu xefe aldeia, depois mai iha diretór munisípiu. Ida-ne'e importante. Tanba dala barak ami simu proposta iha ne'e, mai em nome de grupu, maibé estensionista mós la iha, la iha asinatura, xefe suku mós la iha asinatura, derrepente mai de'it. Tanba ida-ne'e mak orientasaun téknika, se karik bele, halo tuir ida-ne'ebá. Atu nune'e ita-nia kooperasaun ne'e la'o di'ak liu. Rádiu ouvintes, ida-ne'e mak informasaun husi Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura kona-ba tanel ho nia funsaun. Ne'e duni maluk sira ne'ebé mak hela iha parte rai-manas, maibé hakarak kuda modo, bele forma grupu hodi submete ita-boot sira-nia proposta mai iha Diresaun Servisu Agrikultura Munisípiu, atu nune'e sira bele kontinua haruka mai iha nasionál. Tuirmai, ita rona hamutuk informasaun husi Diresaun Nasionál Kuarentena kona-ba avian influenza moras manu ne'ebé mak fó ameasa ba ema nia vida. Tuirmai, sei hato'o husi ami-nia belun Romi. Moras avian influenza tebes fó ameasa ba ema nia vida. Vizaun Servisu Kuarentena Timor-Leste. Timor-Leste presiza moris ho dignu, livre husi moras no praga ezótika, ka liuhusi kontrolu ba importasaun merkadoria agríkola. Kuarentena proteje vida saúde públika, meiu ambiente, hamoris haburas, no hametin vida ekonomia agrikultór sira, hodi promove kualidade produsaun agrikultór no redús dependénsia importasaun. Kuarentena Timor-Leste ezerse knaar servisu banati tuir Dekretu-Lei Kuarentena númeru 21/2003, loron 31 Dezembru, rejime jurídiku kuarentena ba importasaun no esportasaun ba rikusoin no kontrolu sanitáriu navegasaun internasionál. Dekretu Governu númeru 1/2006, loron 20 fulan Setembru, Regulamentu Jerál Kuarentena. Despaxu Ministériu númeru 12.332/GM/9/2003, loron 29 fulan Setembru, moras raiva no bandu atu importa asu, busa no likrauk mai Timor-Leste. Povu timorense presiza hatene kona-ba moras avian mak saida. Avian influenza ho lian Indonézia koñesidu ho naran flu burung katak moras manu ida ne'ebé bele hada'et husi manu infetadu ba manu saudavel, bele hada'et mós ba ema ka animál seluk hanesan tipu husi família Orthomyxoviridae. Jenu influenza vírus tipus A ho nia subtipu H5N1. Sintomas klínika animál ne'ebé kona moras avian influenza. Manu ne'ebé kona vírus avian influenza mate derrepente, no vírus ne'e hada'et tutan ba manu seluk, no mate naban-naban ho morbidade ka mortalidade aas. Manu ne'ebé mak kona vírus dada iis araska tebes. Bubu iha ulun, manu nia babeer no hirus-matan mean sianose, kór musan-musan mean iha ain, diarreia ka tee-been, edema ka líkidu mistura raan abnormál iha ulun, akontese mean sianose iha isin-kulit, ain, babeer, hirus-matan no isin sira. Moras avian influenza fó perigu ba ema nia vida. Tanba seidauk iha ai-moruk ka vasina atu halo tratamentu ka kurativa ba ema ne'ebé infetadu vírus avian influenza. Iha de'it mak tratamentu suportiva, ne'ebé uza soru ka multivitamin atu halo rekuperasaun ba saúde pasiente. Tratamentu ho antibiótika hodi fó kurativu ba infesaun sekundária husi baktéria ruma, ezemplu, mikoplasma. Oinsá moras avian influenza hada'et ba ema? Vírus avian influenza bele hada'et ba ema liuhusi kontaktu direta ho manu ne'ebé infetadu vírus iha fatin akontesimentu. Liuhusi respirasaun ka aerosol husi manu infetadu ba ema ho distánsia besik malu. Liuhusi anin ne'ebé lori rai-rahun kahur partikel vírus avian influenza. Bele hada'et liuhusi luhan, fatin manu tolun, roupa servisu, liman ne'ebé kontaminadu la fase hosi desinfetan. Ema bele kontaminadu vírus avian influenza liuhusi konsumu produtu manu hanesan na'an manu ho manu tolun ne'ebé infetadu vírus avian influenza. Liuhusi transporte ka kondutór ne'ebé kontaminadu vírus avian influenza lori ba populasaun nia leet hodi hamosu fali moras foun. Sinais klínika ba ema ne'ebé hetan moras avian influenza: oin halai, isin manas malirin ka bedoko, isin manas ho nia temperatura bele sa'e liu 38 Celsius, hetan bubu iha kakorok laran manas no moras, hetan bubu iha pulmaun, ulun moras no todan hela de'it, isin kole, difisil halo respirasaun ka dada iis araska, parte hirus-matan dada iis moras, hetan komplikasaun iha respirasaun iha tempu badak, ema bele ho sintomas refere bele mate. Ida-ne'e mak informasaun kona-ba moras manu nian. Tuirmai, ami sei hato'o notísia badak kona-ba atividade jerál Ministériu Agrikultura no Peskas hamutuk ho ami-nia belun Abril Magno. DMPE aprezenta rezultadu peskiza. DNA asina akordu ho rádiu komunidade rua. Notísia kompletu hamutuk ho ha'u, Abril. Ministériu Agrikultura i Peskas, liuhusi Diresaun Nasionál Peskiza i Estatístika, servisu hamutuk ho Ajénsia To'os ba Moris Di'ak, Tomak, hato'o rezultadu peskiza ba variedade hanesan hare-mean, fore-mungku no fore-rai durante hala'o atividade peskiza ne'e iha Sentru Peskiza Betano, Loes no Atabae. Iha entrevista, Diretór Jerál Kooperasaun Dezenvolvimentu Institusionál, César José da Cruz, esplika, sorumutu ne'e atu haree kona-ba aprezentasaun husi peskizadór MAP nian ne'ebé servisu hamutuk ho parseiru Tomak atu haree ba adaptasaun ba fini hanesan hare-mean, fore-rai no mós fore-mungku. César hatutan, ho aprezentasaun sira-ne'e mós haree hamutuk oinsá atu lori produtu ba merkadu no mós haree seguransa ai-han ba komunidade sira. Iha fatin hanesan, Diretór Interinu Luis Pereira hateten katak objetivu husi sorumutu ida-ne'e atu lori fali peskizadór sira ne'ebé durante hala'o peskiza ne'e hodi bele hato'o sira-nia rezultadu. Atividade Diresaun Nasionál Peskiza i Estatístika ne'e servisu hamutuk ho Ajénsia Tomak mak realiza hodi dezenvolve variedade balu ne'ebé mak introdús husi Indonézia. Ministériu Agrikultura i Peskas, MAP, liuhusi Diresaun Nasionál Estensaun Agríkola, asina akordu ho Rádiu Komunidade Tatamelau Ainaro no Rádiu Komunidade Cova Taroman iha munisípiu Ainaro no Covalima. Objetivu husi asina akordu ne'e hodi disemina informasaun ministériu nian besik ba komunidade bele asesu. Diretór Nasionál Estensaun Agríkola, Oscar Monteiro Gonçalves, hateten katak asina akordu ne'e hanesan kontinuasaun tanba antes ne'e Diresaun Nasionál Estensaun Agríkola asina ona akordu ho rádiu tolu hodi disemina informasaun prátika agrikultura di'ak ba komunidade. Ne'e kontinuasaun, tanba iha 2021 liubá, ita hahú asina tiha ona akordu primeiru, mas ba fulan tolu nian. Agora ne'e ne'e kontinuasaun ba tinan ida nian. Ne'ebé ha'u agradese tebes ba jestora Rádiu Komunidade Ainaro nian, ne'ebé ke halo ona esforsu para ita bele hato'o informasaun tékniku kona-ba agrikultura nian, hanesan ohin diretór hatete. Husi nasionál kan mai em pacote. Ne'ebé la taka dalan ba diretora atu orienta kolega tékniku sira ne'ebé submete ba diretora ninia atividade, se iha karik hato'o ba jestora para bele hodi preenxe. Iha fatin hanesan, Diretora Servisu Agrikultura Munisípiu Ainaro, Natália Orleans Amaral, hateten katak, liuhusi asina akordu ne'e, informasaun barak mak fó sai ona liuhusi Rádiu Komunidade Tatamelau Ainaro ne'ebé implementa ona. Programa do Ministério da Agricultura e Pesca, i asina tiha akordu ne'e, husi ita-nia atividade barak mak ita anunsiu liuliu husi iha Rádiu Tatamelau. Durante ne'e ita sempre hala'o hela husi ita-nia departamentu tékniku sira liga ba ita-nia programa de área kultivasaun, et cetera. Ida-ne'e mak durante ita liga ba. Agora, objetivu, asuntu prinsipál liu atu asina akordu hodi hatene atu fó sai ba ita-boot sira, liuliu ba ita-nia funsionáriu tékniku sira katak ida-ne'e ba oin formasaun ruma bazeia ba ita-nia ajenda de oráriu, liuliu oras ne'ebé mak ita atu hato'o, ne'e liga ho ita-nia akordu ne'ebé mak orsida ami asina ne'e. Nune'e mós, Diretór Servisu Munisípiu Covalima, Domingos Gusmão hateten, nia parte louva ho programa asina akordu ne'e, tanba média ne'e bele divulga informasaun agrikultór em jerál iha munisípiu Covalima. Ho ita-nia be asina MoU ida-ne'e divulga informasaun relativamente ho atividades agrikultura em jerál ne'ebé mak ita hala'o hela. I nune'e mós atividade seluk-seluk ne'ebé mak liga ba hanesan ohin mensiona ona, por ezemplu, kuda ai-oan sira, ita halo lansamentu, por ezemplu, lansamentu kuda karik, kuda hare ka, kuda ai-oan ka, ita kolleita ka. Ne'e bele ona, ita-nia be média sira bele ona foti informasaun ida-ne'e i divulga ba iha komunidade em jerál, liuliu ita-nia agrikultór sira. Informasaun kona-ba dezenvolvimentu agrikultura munisípiu Covalima. Tanba ne'e maka ha'u louva ho selebrasaun ohin asina akordu ida-ne'e, hein katak ita sei servisu hamutuk entre ita munisípiu ho Diresaun Nasionál Estensaun ninian, ho mós ita-nia média sira. Tuir ajenda Diresaun Nasionál Estensaun Agríkola, sei hala'o kontinuasaun asina akordu ho Rádiu Komunidade Maliana no Rádiu Komunidade Lospalos Vox Populi, hodi kontinua disemina informasaun agrikultura nian liuhusi estasaun rádiu komunidade iha munisípiu haat ne'e durante tinan ida. MAP KOICA lansa projetu melloramentu kadeia de valór agríkola. Ministériu Agrikultura i Peskas, MAP, Agrikultura i Ortikultura, servisu hamutuk ho Governu Koreia, liuhusi ajénsia KOICA, hala'o lansamentu ba projetu melloramentu kadeia de valór agríkola ba agrikultór sira iha munisípiu tolu hanesan Ainaro, Aileu no mós Likisá, ho objetivu atu hasa'e produsaun no oinsá produtu agrikultór sira-nian bele asesu ba merkadu. Iha oportunidade ne'e, Ministru Agrikultura i Peskas, Pedro dos Reis hateten katak, lori membru governu nia naran, hakarak hato'o agradese ba Governu Koreia liuhusi ajénsia KOICA, tanba bele ajuda povu agrikultura iha munisípiu tolu ne'e. Lori governu nia naran, Ministériu Agrikultura ho agrikultór sira hotu, agradese wa'in tebetebes. Tanba Ministériu Agrikultura i Peskas iha planu oioin, kada diresaun sira hotu, mas iha keterbatasan, iha limitasoens barbarak, ne'ebé mak realidade hotu hatene. Entaun, hanesan ministru, atu KOICA, Governu Koreia liuhusi KOICA, ajuda ona ita-nia rai barak tebetebes. Iha área potensiál barak, liuliu hanesan Ainaro, Aileu ho Likisá, ne'ebé mak besik, ita prodús ita-nia ortikultura barbarak, mas barak mak ita lori mai iha merkadu, ita hotu-hotu hatene, fa'an iha dalan ninin, fa'an iha merkadu ne'ebá, kuandu la hola sai estragus hotu, sira ne'ebé maka ohin señór project manager esplika i espera katak ba futuru ita sei halo koordenasoens di'ak atu nune'e komunidade sira ne'ebé mak prodús ba ortikultura ninian sei iha ninia prosesamentu ne'e ita bele asegura. Iha fatin hanesan Diretora Jerál Agrikultura i Ortikultura, Maria Odete do Céu Guterres, esplika katak sorumutu ne'e hanesan lansamentu ba projetu mellora kadeia de valór liuhusi partisipasaun agrikultura sira-nian, ho objetivu atu hasa'e produsaun. Sorumutu ida ohin ne'e hanesan lansamentu ba projetu melloria kadeia de valór ba produtus agríkola, liuhusi partisipasaun agrikultór sira-nian, ne'ebé ho nia objetivu atu hasa'e produsaun, no mós liuliu atu lori ita-nia agrikultór sira ba iha merkadu, asesu ba merkadu. Atividade lansamentu ne'e ofisialmente lansa husi Ministru Agrikultura i Peskas, Pedro dos Reis, no projetu ne'e hetan apoiu finanseiru husi Governu Koreia hamutuk 6 milhões. Rádiu ouvintes, ida-ne'e mak informasaun ba loron ohin. Ne'e duni, maluk sira ne'ebé hakarak atu forma grupu hodi hetan apoiu tanel husi MAP, bele forma grupu mínimu na'in 10 no másimu na'in 15. Mak ne'e de'it, maluk rona-na'in sira. Ita sei hasoru malu iha programa Agrikultura edisaun tuirmai ho tópiku ne'ebé la hanesan. Até próxima.